Wandzani watukufu mdungao wa IMB News. Randzi dahoni mdjini Mbeni, rishelewa wadjau ne djumwa ya baraka nasi, eraombeao Mnyezi Mungu Jalla wa Enza mtukufu, yarinike taufiki, yarifungulie mifungo ya khair, yaripvwene shari sha ndrongoo mbi, yarinike zamana. Apvange ridjuha leo djumwa, rimwoneseni ha wadjimla wadjau, yashelewa harimwa omdji wa Mbeni. Apvange makati yanu ngaridjihundrao karibu mu msihiri wa djumwa, ha umwoneseni ukaya ihawa ngiyo ndjema usiku wa leo inu hauka makati yanu zuko ilile djuwa ngilo kabisa. Ama yo hawa ya mndru udjuwa uroha, yende harimwa zile haraja zahe, ya waswili kabula ila lera ya hwenda ho djumwani. Apvange ngamwonao yokaya pvanu ngasi karibu mu msihiri wa djumwa, ili rimwoneseni namna ihawa ikao ndo yashelewa leo djumwa ya ntsihu 15, randzi ritrilwa harimwa omtihani wahe she farakati, wahe mbahuma perapeta, yahe ajali ndziro yarema harimwa omdji wa Mbeni. Apvange ndo ombea Mnyezi Mungu yaridjaanliye, ike pvanu rivuku, ike pvanu ye amani ngairi hali ya udara hasontsi. Mnyezi Mungu yadjaanliye wadjau o wananyasi ikao ndo walo harimwa magoba ya undroni, na urenga wadjau ze shukura zinu, ne furaha wadjau rilo nayo, holiho ndo mwaswili waho wazee wahatru wakaudjihundra harimwa magoba ya undroni usiku wa djana wariwaswili ha salama. Apvange ngariwombea wadjau o wananyasi mabani hatru wadjihundrao harimwa magoba ya undroni wariwaswili ha undro ha salama handza ya Rabbil Alamin. O wananyasi wadjau watso udjula pvahanu waliyo, ho mahala ikao ndo waenshiyo makati yanu, Mnyezi Mungu yawaredjeze ha salama harimwa mdji wa Mbeni, o wadjihundrao harimwa ze lopitali mbali na mbali, rihale mandza Mnyezi Mungu yawanike unono wa daima, ho handza he Jalla wa Enza mtukufu. Yo pasa wadjibu, rimwoneseni ha wadjimla, ikao ndo yashelewa harimwa omdji wa ezi wa Mbeni, holiho ngariamini ukaya, nyi utsauwa, haina yadjuha, yebuwa ye page yahanyu ya Mbeni News, ili wamwoneseni rasmi ila ha wadjimla yashelewa harimwa omdji wa ezi wa Mbeni. Makati yanu omsihiri wa djumwa uhisabu bulwa ye milango, ye hauka makati yanu wazee wahatru wahandiso djitekeleza ha undro harimwa ye Masjidil Jamia ya hunu mdjini Mbeni. Apvange ndo ombea Mnyezi Mungu yarinike taufiki, yarinike bahati ndjema, yarinike mwafaka, yaridjaanliye haina neema, Mnyezi Mungu yaheshimiye harimwa omdji wa Mbeni. Mnyezi Mungu yadjau yahuze masiwa ya Komori, Mnyezi Mungu yarihifadhwi na ndrongoo mbi itsoka yontsi ho handza he Rabbil Alamin. Watukufu, zinu ngariaminiyo yaukaya ziripasa rimwoneseni yaukaya ihawa ishelewa ndjema, ba ikwale djuwa ngalikuwa mbetsa kabisa. Sha yo hawa ya mndru udjuwa yarohe yende harimwa zile haraja mbali na mbali zahahe, yawaswili salama, yadje ila lera ya hwenda ho djumwani. Apvange ngamwonao mzee wahatru Said Abul Hassan, hahisa, ye makati yanu, hahisa ngundjiyo harimwa Masjid Jamia, wakaya wandru wazee wahutrende kabla hunu msihirini, wadje, wandjiye, warenge zila dua zahao na ulindia ula wakati wandru wadjo ushimia ha wendji harimwa e Masjid Jamia. Watukufu, khairi na baraka ndo rimbushiriao haina pvahanu ikao ndo mdjinga uhanyu wontsi, ha udunga e mapicha, eze image zahe page yahanyu mwatsauwa ya Mbeni News. Karidja djodjuwa ritaliki ze barnamaji zinu, raha ridjarenga tasi djema la khairi, ha ulibushira ye mudiri al-amma wahe ye page yahanyu ya Mbeni News, Junaid Ahmad Said, John Jod le Dubaïste, rimbushiriye bahati ndjema na unono wa daima, ho handza he Jalla wa Enza mtukufu. Ngasi pvanu, ngaridjo sana rendelee ne ze hazi, he kawaida yahazo, na ombea Mnyezi Mungu yarinike taufiki, yaribushire za maana, yarinike za khairi, ho handza he Rabbil Alamin. Watukufu, ngarimbushirao ni djumwa ndjema, na usiku mwema, Mnyezi Mungu yarinike za maana, usiku mwema. Ahsantum. Watukufu mdungao ye matangazo yahatru, rishelewa ne djumwa ya baraka ya leo, wadjumla harumwa shihindru sha Mbeni. Hahudja harimwa ne seni, hawadjumla yashelewa harimwa mdji wa ezi wa Mbeni. Nge djumwa leo inu, rikasarije harimwa ne seni ya ukaya, watukufu, ikao ndo mdungao, ndo ukaya harimwa shihindru sha Mbeni, bismillah, mashallah, mariziki yahisa ya waswili harimwa shihindru sha Mbeni. Apvo nge yo alama ya uonesa ukaya, haina mdzima ndasi ikao ngudjihundro na la monnaie. Baikwa, ngadjo ukaya hunu mdjini Mbeni apvasa inu, ze mali zivubwa. Ashe, wala nsi, wala. Ze mali zivubwa, sha Mwenyezi Mungu ngena izo yafanyao baina yaho wanadamu. Ngo watukufu, makati yanu ngarudi nao harimwa zila bidhaa za wala zahatru. Ikao ndo wadjihundra oneze bidhaa hunu. Inshallah, alhamdulillah. Eka mndru ngudjihundro na mba hindru, riali, au nge kana utabiha. Haina mba hindru, alhamdulillah, sha nge pvanu, la zero jini, la mabadi. Mwana ore shereo, isho pvanu, ze légumes, haina mba hindru, alhamdulillah, sho harimwa ishindru, nge watukufu, ngarimwishiliao mkati ndjema, na djumwa ndjema ya kheri. Haina mndru ikao ngudjihundro na riali ho poshoni, kana utabiha he shereo, kana utabiha he shahula, mwana ushazi. Ngamparo wandru wacho. Eba na ba kilo ngera nga? 800 hao. Apvo nge, mshiya wapvasa kilo afi, sangera 800. Zinde ze dhwamana zahatru lazima rimwoneseni, mdjuwe, mdjuwe zila zashelewa harimwa mdji wa Mbeni. Mwenyezi Mungu ngudjo ribarikia, inshallah. Ya rifungule mifungo ya kheri, ya ridjaaliye wa wananyasi ikao wadjihundro harimwa ze lopitali mrwa ni konono, wadjihundro harimwa mabomba ya undroni wadjau, wariwaswili ha salama. Nano wananyasi ikao raha katsudjuwa mahala waliyo, Mwenyezi Mungu yawanike bahati ndjema wariwaswili kwa makazini na zahiri Rabbil Alamin. Nge kasari mwaneseni, kawaida, ya hawadjimla shelewa harimwa mdji wa Mbeni, shahula, shereo, ze légumes mbali na mbali, bismillah, mashallah, zibashiya kabisa harimwa eshindru. Mwenyezi Mungu ngudjo fungue mifungo ya kheri, yaledjeze eziliyo ndziro yazirende nyangu, yaledjeze ze mali, na ukaya beshwa ze mali ezindji zisa zivubwa ho malahoni, sha kena utsongezeke Mwenyezi Mungu, karisahilisha, yarinika eza maana rahura mariziki halali wa handza Rabbil Alamin. Marahaba watukufu, apvasa ngaridjo mlahani ha ndjema ndugu na mbushani bahati ndjema. Apvasa inu ngaridjo usana rimwoneseni wadjau, namna ye hawa iliyo, yaani baina he le djuwa, ne namna ikao wandru wadjipangao ha udja wende ho djumwani. Ama rikandza rimwoneseni hunu msirini, rikandza.